Бүгүн биэрэкпитин бөҕөргөтүүгэ үп-харчы көрүллүбүтүн истэн баран сүрдээн үөрдүм, астынным. Бу боппуруос турбута олох ыраатта. Ол курдук 1993 сыллаахха өссө мин бу манна улууска баһылык бастакы солбуйааччы үлэлиир бу боппуруоһу оччолорго Ленинскэй бассейн управление диэҥҥэ киирэн турастылыын сылдьыбытым. Ол иннинэ бэйэбит күүспүтүнэн манна биэрэги бу биһиги тура иһирбититтэн арҕаа өттүгэр оҥоро сылдьыбыттара. Инньэ гынан оттон бу оҥоһуу биллэн турар оттон Сэбиэскэй былаас ууллубутун кэнниттэн салгыы барбатаҕа. Онон то бу өр сылларга туруорсубут туруорсуубут бу биһиэхэ билигин быһаарыллыбытыттан үрдээҕин нэһилиэнньэ биир эмиэ кырдьаҕас олохтоох быһыытынан үөрэн турабыт.